So, bore yma, da ni yn ailafel yn cyfres ni o'r enw Pobl y Ffordd. Yn sesiwn cyntaf y gyfres reit ar ddechrau mis Medi, wnaethon ni edrych mae un o'r pethau ddyle nodweddu Pobl y Ffordd oedd fod ni, yn bobl sy'n gweld pethau o safbwynt y Meseia. Gweld pethau o safbwynt y Meseia. A dwi'n meddwl mae hwnna yn neges bwysig iawn. Oherwydd mae mor hawdd yn dydy i ni, fel unrhyw un arall, i weld pethau o persbectif y byd. Da ni'n byw mewn byd sy'n aml yn teimlo'n drwm iawn. Da ni'n aml yn teimlo fel bod ni'n byw mewn byd negyddol iawn. A mae lot o hwnna'n gallu dylanwadu arno ni, dydy? Mae'n hawdd iawn i ni adlu'r byd effeithio'n persbectif ni. Ond fel pobl y ffordd, fel pobl Iesu, ni yn galw, ac yn wir i ni'n cael y rhodd drwy ffydd o allu gweld pethau o safbwynt y Meseia. A mae persbectif yn gallu newid bob dim yn dydy. Hyd yn oed pan ydych chi'n mynd trwy amser anodd, hyd yn oed pan ydych chi mewn sefyllfa anodd, os oes gyda ni'r persbectif iawn, os ydyn ni'n gweld pethau o safbwynt y Meseia, mae'n gallu newid popeth. Wedyn, yn rhan diwetha'r gyfres, wythnos diwetha, oedd Menna'n edrych ar weddi, a gweld sut oedd bywyd o weddi yn rhywbeth dyle nodweddu pobl y ffordd. Ac unwaith eto, mae hwnna'n rhywbeth, a rywydd mae'n swnio'n obvious yn dydi. Wel, wrth gwrs, dyle Cristnogion fod yn bobl sy'n gweddio. Ond mewn gwirionedd, mae meddwl am weddi, fel nath Menna ddweud wythnos diwetha, mae meddwl am weddi fel rhan o rhythm yn bywyd ni, eto'n rhywbeth counter-cultural iawn ydy. Achos da ni yn cael yn gwthio yn gorfodi i fyw bywydau swngchyd a prysur iawn ydyn. Dydych chi'n teimlo fel na weithiau, fel bod chi'n di bywyd jyst ddim yn stopio. A mewn ffordd, mae dewis bywyd gweddi yn rhywbeth proffwydol bron i wneud. Mae'n rhywbeth dewr i wneud. Mae'n rhywbeth ni'n cael yn galw drwy ffydd i wneud. Mae dewis, rhoid amser, rhoid llonyddwch, ffeindio heddwch yn eich diwrnod neu yn eich wythnos i siarad a gwrando efo Duw yn rhywbeth llesol ac yn rhywbeth dyle nodweddu pobl y ffordd. A byddwn ni'n mynd nôl i edrych mwy ar hyn wythnos nesaf. Ond y pwynt da ni'n trio dangos yn ystod y gyfres yma yw ddim jyst fod yn bobl y ffordd yn rhywbeth da i ni sydd yn cyfri'n hunain yn Gristnogion ac yn trio dilyn Iesu. Ond dyle fe wneud y bywyd Cristnogol, bod yn bobl y ffordd, dyle fe wneud y ffordd da ni'n byw yn bywyd fod yn attractif i'r byd tu allan. Tybod, rightly or wrongly, delwedd lot o pobl yn Cymru am capel a eglwys, ydy delwedd eitha negyddol yn anffodus. Ac felly, mae yna alwad arno ni ddangos i bobl, mae ffordd Iesu yn rhywbeth deniadol, yn rhywbeth attractif, yn rhywbeth dyle ddangos Iesu. A dyna, da ni'n gweld yn llyfr yr Actau. Drychwch ar yr disgrifiad yma ar diwedd Actau 2. Roedden nhw'n moli Duw, ac roedd agwedd pobl tuag atyn nhw yn bositif iawn. Hwna'n hyfryd yn dydy. Dyna yw'r ddelwedd da ni'n cael o bobl y ffordd ar y dechrau. A'n gweddi tymor yma, yn ystod y gyfres yma, yw bod ni'n meddwl eto sut da ni yn gallu dangos bod ffordd Iesu yn ffordd dda o fyw, yn ffordd sy'n rhoi bywyd, yn ffordd sy'n rhoi pwrpas, yn rhywbeth sy'n rhoi urddas i bobl. So mae gyda ni dau darlleniad bore yma. Y cyntaf, da ni wedi cyffwrdd arno'n barod o Actau 2, a wedyn byddwn ni'n neidio i Effesiaid 2. So'r darlleniad cyntaf o Actau 2. Roedd pawb oedd yn credu yn teimlo eu bod nhw'n un teulu ac yn rhannu popeth gyda'i gilydd.
Roedden nhw'n gwerthu eu heiddo mwyn gallu helpu pwy bynnag oedd mewn angen. Roedden nhw'n dal ati gyfarfod pob dydd yng nghwrt y deml, ac yn bwyta a dathlu swper yr arglwydd yn hau ei gilydd, yn llawen a hael. Roedden nhw'n moli Duw, ac roedd agwedd pobl tuag atyn nhw'n bositif iawn. Roedd mwy a mwy o bobl yn ymuno efo nhw, ac yn cael eu hachub gan Dduw bob dydd. A wedyn, troi drosto i Effesiaid 2, adnodau 19 ymlaen. Felly, dych chi o'r cenhedloedd eraill ddim yn bobl estron mwyach, nac yn bobl sydd tu allan. Dych chi bellach yn perthyn i genedl Dduw. Dych chi'n aelodau o'i deulu. Dych chi'n rhan o'r un adeilad. Dyn ni'r cynrychiolwyr personol ddewisiodd a'r proffwydi wedi gosod y sylfaeni, a'r Meseia Iesu ei hun ydy'r maen clo. Dyn ni gyd yn cael ein hadeiladu a'n cysylltu a'n gilydd i wneud teml sydd wedi chysegru'r arglwydd. A dych chi, y bobl o genhedloedd eraill sy'n perthyn iddo, yn rhan o'r un adeilad hwnnw, lle mae Duw yn byw trwy ei ysbryd. So, fel rhan o'r gyfres Pobl y Ffordd, yr hyn i ni'n edrych arno'n benodol bore yma ydy pobl mewn cymuned. Dyna un peth dyle nodweddu Pobl y Ffordd, bod ni'n bobl sy'n mewn cymuned. Nawr, byddai rhai pobl yn dweud fod yna ddau gwestiwn mawr yn pwyso ar bawb, sef pwy ydw i a lle dwi'n ffitio mewn. A ni'n byw mewn cymdeithas lle mae llawer o bobl yn ffeindio eu pwrpas a ffeindio eu hunaniaeth yn be maen nhw'n gwneud. Ond falle yn fwy heriol ac yn fwy trist bod rhai pobl yn ffeindio eu hunaniaeth yn be maen nhw'n methu gwneud. A mae'n trist yn dydi bod pobl yn ffeindio eu pwrpas yn ei function, just yn be maen nhw'n gallu gwneud neu ddim gwneud. Ond un o'r pethau sy'n amlwg iawn os da ni'n edrych ar y Testament Newydd, yn arbennig edrych ar yr apostol Pobl, nath sgwennu, llawer o'r Testament Newydd, ond nath sgwennu y llythyr yma at yr Effesiaid, oedd Pobl a lot o bobl y ffordd genhedlaeth cyntaf, oedden nhw ddim yn ffeindio eu pwrpas a'i hunaniaeth yn beth oedden nhw'n gwneud, bod nhw yn falch bod nhw'n bysgotwyr ac yn falch bod nhw yn Iddewon ac yn be bynnag. Oedden nhw'n ffeindio eu hunaniaeth nid yn beth oedden nhw'n gwneud, ond yn hytrach beth oedd Iesu wedi gwneud drostyn nhw. A mae hwnna eto'n swndio falle'n amlwg, ond mae mor werthfawr yn dydy. Achos dwi'n yn siŵr amdano chi, ond da ni'n gallu rhoi lot gormod o werth weithiau yn ymdrechion ni a'r pethau da ni'n gwneud. A da ni'n gallu bod yn prawd iawn o hynna. Ac ar rywydd, mae'n iawn yn ei le, chybod, ond yn aml iawn, mae pethau'n gallu torri lawr yn dydy. Mae tymor gwahanol o fywyd yn dod, lle mae'r peth yna oeddech chi falle'n prawd iawn amdano mewn un cyfnod, yn cael ei gymryd oddi wrthoch chi, neu bod amgylchiadau bywyd yn newid. Ond be mae Paul yn pwysleisio dro ar ôl tro, yw bod e'n ffeindio ei bwrpas i hunan werth a'i hunaniaeth yn beth oedd Iesu yn gwneud drosto fe. Ac felly un o'r pethau ddylen nodweddu Pobl y Ffordd yw bod ni'n bobl sy'n credu fod yr ateb i ffeindio yn pwrpas tu hwnt i ni yn hunain, drwy edrych tuag at Iesu Grist. Ac os chi'n meddwl am y peth, mae hwnna yn ryddhad yn dydy. Achos weithiau, mae'r bywyd modern a cymdeithas modern, mae'n rhoi lot o bwysau ar yr unigolyn yn dydy. Chybod, os wneud di jyst gweithio'n galetach, os wneud di trio mwy, os wneud di jyst
trio bod yn fwy disgybledig, os wneud i jyst safio bach fwy o arian. Hynny yw, mae lot o pressure ar yr unigolyn i sort of datrys i holl broblemau ei hun. Mae'r ffydd Gristnogol yn dweud, bod, mae gyd o'r pethau yna'n iawn yn ei lle, ond mae'r ffydd Gristnogol yn dweud, actually, os da ni eisiau ffeindio gwerth, os da ni eisiau ffeindio heddwch, dyw e ddim ynglyn â yn ymdrech ni a edrych yn ddyfnach mewn i ni yn hunain. Dyw e ddim ynglyn â rhyw navel gazing personol. Mae ynglyn, actually, a gadael fynd ac edrych tuag at Iesu. A gweld bod yr ateb tu allan i ni yn hunain ac yn Iesu Grist. Mae e'n ryddhad yn dydy. A mae pobl y ffordd fod yn bobl sydd wedi dod i'r sylweddoliad yna, wedi dod i'r realisation yna, fod yn ateb ni, nid yno ni yn hunain, ond yn yr arglwydd Iesu Grist. So oherwydd hynna, da ni fel eglwys yn pwysleisio'r angen i ni gyd ddod wyneb yn wyneb efo Iesu yn hunain. I ni gyd reslo efo'r cwestiwn yma, ydyn ni'n credu yn Iesu? Ydyn ni wedi roed yn ffydd yn Iesu? Ydy Iesu yn ffrind i ni? Yr galwad ar ymateb personol yna i ffydd. Ond dwi'n mynd i awgrymu bore yma, weithiau, mae'n pwyslais ni fel eglwys, a lot o eglwysi ar ffydd personol, mor bwysig ydy hwnna, weithiau yn neud y camgymeriad o anhofio, actually, dydy Cristnogaeth ddim yn ffydd unigolyddol. Dydy Cristnogaeth ddim yn ffydd personol. Mae Cristnogaeth yn ffydd cymunedol. Da ni'n cael yn galw i ffydd yn Iesu, ac fel rhan o hwnna, da ni'n cael yn galw i fod yn rhan o gymuned, o deulu, o genedl newydd. Neu fel mae Pobl yn dweud mewn rhan arall o Effesiaid, da ni'n cael yn galw i fod yn rhan o'r ddynoliaeth newydd. A mae hwnna'n rhywbeth pwysig iawn. Mae yna sawl delwedd yn cael ei ddefnyddio yn y llythyr yma gan Pobl. Sôn am, fel ni'n dweud, teulu, cymuned, dynoliaeth, cenedl. Hynny yw, y syniad yma, nad ydyn ni yn cael yn gwahodd i fwynhau perthynas bersonol, bespoke, unigolyddol gyda Duw. Mae hwn yn swnio bach yn controversial i rai falle, ond holl bwynt Cristnogaeth yw, da ni'n cael galwad personol, a mae Duw yn gwybod enw pob un ohono ni, ond ei bwyntau yw yn mabwysiadu ni mewn i'w deulu newydd, mewn i gymuned yr eglwys. Yr hyn sydd wrth wraidd y ffydd Gristnogol ydy perthynas gyda Duw a perthynas gyda pobl Dduw. O'n i jyst yn meddwl fel joke, tybod, ond falle bod yn ddelwedd sy'n helpu. Mae bach fel priodi'ch gwraig, a wedyn ffeindio mas hefyd bod chi wedi priodi'ch mam yng nghyfraith. So da ni'n cael yn gwahodd mewn i berthynas efo Duw, wrth gwrs, perthynas personol. Fel rhan o hynna, dwi wedi andio lan gyda chi lot hefyd. A mae hwnna'n hyfryd, yn dydy? Dwi'n lwcus efo mam yng nghyfraith. O diar, sut dwi'n allan o hyn. Ond chi'n deall y pwynt, yn dydych? A mae yn bwynt sydd angen i ailadrodd. Achos mae'r eglwys fodern, da ni'n rhan ohono, dwi'n meddwl wedi gorbwysleisio ffydd bersonol. Chymod, mae rhai o'n emynau modern ni'n does, Robin? Maen nhw'n rhyw fath o fel, dallai ddeud hyn, achos fi sydd wedi cyfieithu fo. Chymod yr can Happy Day, llawen ddydd. Wrth y modd efo, fi nath gyfieithu fo'r Gymraeg. Ond mae yna llinell yna, fi a Iesu Grist a fi, tybod. Ac a rywydd, wrth gwrs, da ni yn cael perthynas bersonol efo Iesu, a mae hwnna'n bwysig. Ond mae'r llinell yna bach yn o'i
Jesus is my boyfriend kind of thing, tybod. Ac chi'n gwybod beth sydd gyda fi? Da ni bron yn anhofio y darlun mawr wedyn. But actually, dyw Iesu Grist ddim wedi marw jyst er mwyn I fi cael rhyw bespoke relationship gyda fe sy'n siwtio fi. Mae Iesu Grist wedi marw er mwyn I briodferch, er mwyn I eglwys. A mae dod I ffydd yn golygu dod yn rhan o'r gymuned mae Iesu wedi rhoi eini oes drosto fe. Ac dwi'n meddwl, mae'n bwysig I ni gofio hwnna, achos da ni yn byw mewn cymdeithas unigolyddol iawn, a weithiau mae'r eglwys gyfoes yn fatha pandro mewn i'r duedd yna. So, dyw hwn ddim yn nodiadau fi, so dwi'n mynd ar tangent fel hyn. Ta beth. Rhan o fod yn bobl y ffordd ydy roed yn ffydd yn Iesu, caru Iesu. Ond mae hefyd yn golygu bod yn rhan o'r gymuned. Mae'n golygu caru y gymuned. Mae'n golygu bod yn rhan o beth da ni'n galw yma yn Caernarfon yn Caersalem. Mae'n golygu caru yn gilydd. Mae'n golygu bod yn rhan o'r gymuned, rhan o'r teulu. Da ni'n cael yn achub mewn i'r teulu. Da ni ddim yn dod yn Gristion a wedyn yn penderfynu ymuno ag eglwys. Mae dod yn Gristion yn golygu dod yn rhan o'r eglwys. Mae yr un peth yw e. Mae John Stott oedd yn vicar enwog yn Llundain am flynyddoedd yn dweud fel hyn. The church lies at the very centre of the eternal purpose of God. It is not a divine afterthought. It is not an accident of history. On the contrary, the church is God's new community. Hwna'n ddyfyniad pwerus sy'n dweud pa mor bwysig yw'r eglwys, pa mor bwysig yw cymuned ffydd I bobl y ffordd. Mae Duw wedi'n creu ni I fod mewn cymuned gyda'n gilydd. Oherwydd bod ni wedi'n creu ar lun a delw Duw. Ac os chi'n meddwl am y peth, mae Duw I hun yn gymuned, yn dydy? Yn tad, yn fab, yn ysbryd glân. Mae yna rhywbeth cymunedol am Dduw. Felly os da ni wedi cael yn creu ar lun a delw Duw, Duw ddim yn syndod bod ni angen ag isio cymuned. Mae rhai bobl yn dweud er mwyn I unrhyw un ffeindio I bwrpas bod rhaid I ni fod mewn cymuned. Hynny mae'n anodd iawn ffeindio pwrpas pan dych chi ar ben eich hun, ond dim ond yn yn interaction gyda'n gilydd, da ni wedyn mae'n dod yn amlwg beth yw yn pwrpas ni. Mewn cymuned, da ni'n ffeindio sut da ni'n gallu caru. Mewn cymuned, da ni'n gallu rhoi ynghyn mewn sefyllfa lle mae eraill yn gallu yn caru ni. Mewn cymuned, da ni'n gallu cario pobl sy'n mynd trwy amser anodd. Mewn cymuned, mae pobl eraill yn gallu cario ni pan da ni yn gallu mynd trwy amser anodd. Dyw e ddim yn rhywbeth allwn ni wneud ar ben yn hun. Nawr, dwi eisiau deud wrth Basio hefyd fod cymuned yn rhywbeth I bawb. Dyw e ddim jyst yn rhywbeth I un teip o berson yn unig. Fe paratoi darn yma o'r bregaeth yn ddiddorol I fi, achos yn naturiol dwi'n introvert. Ydych chi'n meddwl, wel, ti gallu ddim bod introvert, ti'n pregethu. Ond mae'n hawdd siarad efo llon safell o bobl, achos ddim actually conversation ydy hwnna. Ac I extroverts, falle fod bod mewn a creu cymuned yn dod yn hawdd. I introverts fel fi, falle bod e ddim yn dod mor hawdd, a ddim yn dod mor reddfol. Ond mae hyd yn oed introverts fel fi a Robin. Robin a fi cael y conversation yma. Hyd yn oed I introverts fel fi a Robin. Da ni angen cymuned. Mae just bod
connection gwahanol bobl gyda cymuned mynd i edrych bach yn wahanol. Ond y pwynt yw, pa bynnag fath o deip ydych chi, pa bynnag fath o personality type i chi, ydych chi angen cymuned. A mae rhaid i ni fod yn dyner ac yn ofalus o'n gilydd a deall fod pawb yn cysylltu gyda cymuned mewn ffordd ychydig bach yn wahanol. Yn bwysig i ni hefyd fod yn ymwybodol mae cymuned o bobl amherffaith yda ni. Gofio oedd un o'r pethau cofio rhywun yn dweud unwaith, if you find the perfect church, don't join it. Achos rhan o fod yn eglwys, rhan o fod y cymuned, yw bod yn real ynglyn â bod ni yn bobl amherffaith. Unwaith eto, dyfyniad o ficer arall o Lundain. Mae lot o Nicky Gumbel tro yma. Churches are not museums that display perfect people. They are hospitals where the wounded, hurt, injured and broken find healing. Da ni weithiau yn gwneud y camgymeriad o feddwl fod cymuned, o'n i'n bod yn berffaith bod e ddim gwerth wneud o gwbl. Neu weithiau, os ydy rhywbeth ddim cweit yn gweithio allan i ni fel bod e ddim. Ond na, holl bwynt cymuned yr eglwys yw fod ni yn bobl sy'n cyrraedd yma, yn cario doluriau, yn cario profiadau gwahanol, yn cario perspectives gwahanol, yn personality types gwahanol, wedi'n brifo a'n brywio mewn ffordd wahanol. Ond da ni yma fel cymuned o bobl sydd ddim yn credu fod yr ateb yno ni yn gilydd. Ond da ni yn bobl sy'n dod at yn gilydd achos bod ni wedi'n uno gyda'r ffaith bod ni'n credu fod yr ateb yn yn arglwydd Iesu Grist. Da ni yma, sorry, ti jyst digwydd ystod flaen fi, Mari, ond dwi ddim yn gallu sortio allan problemau Mari allan. Ydy Mari ddim yn gallu sortio problemau fi allan. Ond gobeithio bod ni'n gallu annog yn gilydd at yr un sydd yn gallu iachau yn brywiau ni. A dyna yw cymuned y ffydd. We are not professionals. Ond da ni'n bobl sy'n cyfeirio yn gilydd at y meddyg da. A dwi'n meddwl fod yr ochr yma o fod yn bobl y ffordd, y gymuned, yn rhywbeth sy'n cynnig rhywbeth deniadol i'r gymdeithas da ni'n byw ynddo heddiw. Achos fel dwi wedi deud eisoes, da ni'n byw mewn byd unigolyddol iawn, a rywydd mae Thatcher wedi ennill. Wedodd Thatcher there is no such thing as society. A mae'r agwedd a mae'r mindset yna wedi dod yn brif ffrwd, yn dydy? Mae pobl yn meddwl, well, look after number one, dyna ydy'r flaenoriaeth. Dyna ydy'r norm mewn cymdeithas. Mae pobl yn diffinio pwy ydyn nhw jyst ar sail eu hunaniaeth, eu hunain, eu heiddo, be maen nhw'n wneud ac yn y blaen. Mae'n amlygu hun, o'n i'n darllen y llyfr dros yr haf. Y can seciwlar sy'n cael ei glywed mwyaf mewn yngladdau mewn debyg ydy Frank Sinatra. I did it my way. A rywydd mae hwnna'n can dda hyfryd, yn tydi? Ond mae neges y can yn trist, really, yn tydi? I did it my way. Yr agwedd unigolyddol yma. Ond wedyn ar pegwn arall pethau, un o'r caneuon eraill sy'n cael ei canu lot, yn arbennig gan bobl o Lerpwl, ydy You'll Never Walk Alone. Mae hwnna'n gan y ti. Ac ironically, mae'r gan yna, unwaith eto, yn gan secular, mae gwrthwyneb i I did it my way. Mae ynglyn â'r syniad yma, bod ni eisiau bod mewn cymuned. Ond pan ydych chi'n clywed fel fans Lerpwl yn canu fe, yn arbennig fans Lerpwl mewn crebrwng fel dwi wedi gwneud sawl gwaith, mae yna
Dych chi'n clywed yr hiraeth ynddo fe? Yn y gan, mae yna rhyw longing am be da ni'n credu mae bod yn rhan o pobl y ffordd yn cynnig. Sef cymuned go iawn sydd wedi wreiddio yn be mae Iesu Grist wedi gwneud drosto ni. Mae bod yn gymuned, mae bod yn deulu yn cynnig rhywbeth i fyd blinedig. Mae bod yn gymuned pobl y ffordd yn cynnig rhywbeth i bobl sydd yn unig. Mae'r Testament Newydd yn defnyddio'r gair koinonia. Mae'n gair Groeg sydd ddim cweit yn gallu cael ei gyfieithu'n llawn i'r Gymraeg neu'r Saesneg, ond y gair gorau sydd gyda ni yw cymdeithas neu fellowship. A mae'n fwy na just bod yn bobl sy'n digwydd bod yn yr un lle ar yr un amser. Mae ynglyn â rhyw gymdeithas sy'n a connection ar lefel ysbrydol, ond wedyn sy'n gyda oblygiadau ymarferol. So mae ynglyn â bod yn gymdeithas ar sawl lefel. Ac wrth i ni fel eglwys yma'n Caersalem ystyried, be mae hwn yn golygu i ni? Wel, gobeithio bod yn amlwg, mae'n golygu bod ni'n bobl, nid yn adeilad, bod e'n golygu, bod ni'n dweud, yn dydyn ni'n mynd i Caersalem bore dydd Sul, wel, chi ydy Caersalem. Caersalem ddim yn rwle chi'n dod i, chi ydy Caersalem. Da ni'n bobl, nid yn adeilad. Mae'n golygu, os di rhywun eisiau profi Caersalem, dylen nhw ddim fod yn gorfod dod yma ar bore dydd Sul. Dwi'n croesawu unrhyw un sydd yma ar bore dydd Sul yn amlwg. Ond dyle fe ddim golygu bod rhaid i chi ddod yma ar dydd Sul. Dyle chi allu profi Caersalem jyst wrth gyfarfod unrhyw un sy'n rhan o deulu Caersalem. Lle bynnag mae hwnna yn digwydd. Fel nes i ddweud mis yn ôl fi'n meddwl, da ni wedi cael y fraint dros y mlynedd diwethaf o fedyddio rhai pobl. Ac dwi'n meddwl yn tystiolaeth pob un da ni wedi cael y fraint o'i fedyddio, mae beth sydd fod yn rhan bwysig o daith ffydd, pob un o'r pobl yna ydy'r gymuned. A fel ni'n dweud, humbly, does neb wedi dweud bod pregethau Rhys Llwyd wedi helpu nhw yn eu taith ffydd. Ond mae pawb wedi dweud fod tystiolaeth y gymuned mewn rhyw ffordd wedi helpu nhw yn eu taith ffydd. A chyfo be, mewn dyddiau lle does dim lot o bobl yn dod i'r capel, mae'r ffordd da ni'n rhoi blas i bobl o beth yw teulu Iesu Grist, beth yw cymuned Iesu Grist, yn bwysig yn dydy, ti'n gwybod? Yn fwy pwysig hyd yn oed nag oedd e mewn oes o'r blaen. Ond mae yna ffyrdd i ni yma yn Caersalem fynd yn ddyfnach mewn i'n cymuned gyda'n gilydd. Mae gyda ni'n grwpiau cymuned. Dwi'n gwybod fod lot ohonoch chi yn rhan o grwpiau cymuned. Os oes rhywun ddim yn rhan o grwp cymuned ac a diddordeb bod yn rhan o grwp cymuned, dewch chi siarad gyda fi, allwn ni helpu chi plygio mewn i grwp cymuned. Da ni'n barod i clywed bore yma hefyd ynglyn ag Alpha. Mae Alpha yn gwrs arbennig sy'n helpu ni edrych ar rhai o cwestiynau pwysig y ffydd Gristnogol. Ond beth sy'n neud Alpha yn special yw, unwaith eto, mae'r pobl yn gallu mynd ar y daith o edrych ar y cwestiynau yma mewn cyd-destun cymuned. Nid cwrs fel academaidd yw e, ond gwahoddiad i fynd ar daith fel cymuned. Neu falle bod e ddim yn edrych fel mynd i gyfarfod, falle bod e ddim yn edrych fel sainio lan i fynd i cwrs. Falle bod e llythrenol jyst yn edrych fel gofyn i rywun yma bore yma, cyn bod chi'n gadael, gai gyfarfod ti am baned wythnos yma. A chyfo be, falle bod hwnna'n fwy gwerthfawr nag unrhyw beth. Flat white gyda shot o vanilla yw current favourite fi. Jyst mynd i orffen efo'r stori yma. Dych chi wedi clywed y stori yma sawl gwaith o'r blaen, mae'n siŵr. Ond os oes gennych chi Dan,
agored, barbecue, fire pit, beth bynnag. A ydych chi'n cymryd colsyn allan o'r tân a gosod o ar yr ochr. Yn sydyn iawn, mae'n oeri'n dydy. Mae'n cochni, mae'n troi'n llwyd. Ond, os ydych chi'n cymryd o rhoi yn ôl mewn at gweddill y tân, yna mae'r gwres a'r cyfan yn dod yn ôl. A mae hwnna'n ddelwedd, dwi'n meddwl, ynglyn â pwysigrwydd cymuned a teulu fel pobl y ffordd. Os newn ni drio byw bywyd unigolyddol ar ben yn hunain, fe newn ni oeri. Newn ni oeri oherwydd fod bywyd yn aml yn gallu bod yn anodd, yn dydy. A newn ni oeri hefyd achos bod byw o bywyd Cristnogol ar ben yn hunain yn gallu bod yn anodd hefyd. Ond does dim rhaid i ni. Da ni'n cael ein gwahodd i fyw y bywyd yma gyda'n gilydd. Ac wrth roi colsyn nôl yn y tân, wrth roi person sydd falle'n unig nôl yn rhan o'r gymuned, yna mae'r gwres a'r bywyd yn gallu dod yn ôl. So ngweddi i yw y byddwn ni gyd fel pobl y ffordd yn gwerthfawrogi yn gyntaf wrth gwrs bod alwad i ni ymateb mewn ffydd i Iesu Grist. Ond bod ni ddim jyst yn cael ein galw i garu Iesu, ond da ni'n cael ein galw i garu yn gilydd hefyd. A bod e'n ffydd, da ni'n angen byw gyda'n gilydd mewn cymuned. Ond da ni ddim jyst yn gwneud hwnna achos bod ni eisiau teimlo yn neis efo'n gilydd, cael bach o happy time fan hyn yn y capel. Ond bod ni'n wneud o mwyn i'r byd o'n cwmpas ni weld fod yna rhywbeth gwahanol, rhywbeth gwerthfawr, rhywbeth atyniadol am berthyn i pobl y ffordd. Gai wahodd y band fyny, a newch chi jyst chwarae rhywbeth tawal neu padded. A wedyn, dyna i arwain i mewn gweddi. So oes rhywbeth o'r neges bore yma wedi cyffwrdd unrhyw un a ydych chi eisiau siarad trwyddo neu eisiau gweddi, fydda i yn hongian allan yn y gornel yma ar y diwedd. Gen i blygu pen mewn gweddi. O Dduw Dad, ni'n diolch bod ti'n gweld pob un ohono ni. Ti'n gweld ni o Dduw Dad falle yn gwendid. Ti'n gweld ni yn cario pethau anodd. Ti'n gweld ni falle yn stryglo gyda'n pechod. Yr ochr yna ohono ni sydd wedi torri mewn rhyw ffordd. Ond o Dduw Dad, mi wyt ti'n dweud wrth bob un ohono ni bore yma bod dim rhaid i'r peth anodd yma, bod dim rhaid i'r pechod yma ddiffinio pwy yda ni. Ond bod ti wedi marw ar y groes a cymryd y brywiau, wedi cymryd y pechod, wedi cymryd unrhyw dywyllwch arna ti dy hun. A bod ti'n rhoi hunaniaeth newydd i unrhyw un bore yma sydd yn trystio arno ti. Ac o Dduw Dad, ni'n diolch o Dduw Dad fod yr hunaniaeth yma ddim jyst yn rhywbeth personol, ond bod e'n golygu yn bod ni'n cael ein mabwysiadu mewn i gymuned a mewn i deulu y ffydd. Bod ni'n cael ein gwahodd i fod yn bobl y ffordd efo'n gilydd. Felly helpa ni o Dduw Dad, jyst i weld gwerth cymuned, gwerth yr eglwys o'r newydd bore yma. Helpa ni garu yn gilydd fel da ni eisiau cael yn caru. Helpa ni gario beichiau yn gilydd fel sa ni'n licio i ni gael yn cario trwy amseroedd anodd. Helpa ni o Dduw Dad fod yn amyneddgar efo'n gilydd. Pa mae yna wahaniaethau'n codi, pa mae yna bersonoliaethau gwahanol yn amlygu.
Helpa ni oddef yn gilydd gan gredu fod pob un ohono ni wedi yn creu yn unigryw, ie, ond i fod yn un corff gyda'n gilydd. Dyn ni gyd yn cael ein hadeiladu a'n cysylltu a'n gilydd i wneud teml sydd wedi chysegru i'r arglwydd. Felly o Dduw Dad, ni'n gweddio dros Gaernarfon a'r ardal o Dduw Dad. I ni'n meddwl yn arbennig am broblem unigrwydd. Da ni'n meddwl am y broblem o bobl yn trio ffeindio cymuned mewn llefydd lle does dim lle saff falle. Ac i ni'n gweddio o Dduw Dad y bydde di yn gallu'n defnyddio ni fel cymuned pobl y ffordd i ddangos dy gariad i fwy i fyd blinedig sy'n chwilio am beth wyt ti'n cynnig.